ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2022, November 23 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shi Sinpraw Esther wa na hti shana tang matut sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra, Seng Tawng Magau, Sabaw Maw kaw November 23 ya shana maga hkying 1 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni mawdaw hte lai wa ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 111 ngu maram lu ai Myen hpyen lam marai matsat hpung mawdaw langai hte Sabaw Maw makau hkan shamu shamawt hkawm nga ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kapaw gasat dat ai rai nna, gasat gala majaw mawdaw hten hkrum mat nna, mawdaw ga ai wa asak si sum nhtawm, marai manga hkala hkrum ai lam shiga kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gasat hkrum ai majaw, Hpakan Myen hpyen dap kawn, Myen hpyen gumshem dap hpung ni gasat hkrum ai majaw, Hpakan hpyen dap kawn mung, laknak kaba hte kap kapaw ai lam nga ai zawn, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 111 hpung ni mung, Sabaw Maw mare makau grup yin hkan, matut manoi naw shamu hkawm nga ding jang re majaw, gasat gala naw matut byin wa mai ai lam lit nga ai salang ni maram da ai. November 22 ya shana daw hta mung, Seng Tawng Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte sa gap gasat ai lam mung nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala hkrum ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Mungmyit Zinli ga Mungbaw ginra Saman mare ntsa kaw dap dung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha ni nga ai mare kata de laknak kaba kap bang ai majaw mung masha ni hkra hkala hkrum ai lam mung na chye lu ai. Lai wa sai November 21 ya shana hkying 11 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn, mung masha nga ai Wing Seng mare Hkanan Lawk maga de laknak kaba kap bang dat ai majaw, jan myi dung rai, asak 85 ning lagaw hte shingma kaw hkra hkala hkrum ai lam mung nga nna, ya aten mungbaw pa na si rung kaw si si hkam la lajang nga ding yang re. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat poi byin ai lam ni n nga ai rai tim, hpa majaw kap bang ai ngu ai hpe tup hkrak n chye lu tim, MNDAA hpyen hpung ni Hkanan mare makau grup yin hkan shamu shamawt hkawm nga ai majaw, gap ai rai na masa nga ai, nga nna ginra masha ni maram da ai re. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt nga ai zawn, Kokang Laknak Lang Raw Malan hpyen hpung, MNDAA ni mung, hpyen shamu shamawt hkawm ai lam ding yang galaw nga ai re majaw, gasat poi ni byin nga ai re. Kutkai ginra Galeng hpyen yen dabang kaw nga ai, ma ni law malawng gaw gumhpraw n lu nna, jawng jarik n lu bang ai majaw, laika sharin jawng n lu lung ai re lam, hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Dabang kata jawng ma ni hpe, ap nawng laika sharin ya nga ai sara sara num ni hpe shata kumhpa jaw na matu hte, jawng kata ra mara jai lang na matu shata mi kaw, jawng ma marai langai Myen gumhpraw chyat 2000 hte laksan hku nna Myen gumhpraw 5000 mung ding yang bang ra ai rai nna, jawng ma law ai dum nta ni gaw n lu bang ai mayak a majaw, jawng n lu lung ai re nga nna hpyen yen mung masha ni tsun nga ma ai re. Ya ten hta jawng naw lung ram ai ma ni jawng n lu lung nna, wam wam dam dam rai lam dam mat na hpe mung hkrit tsang ai rai tim, Kutkai ginra kaw na hpyen yen dabang law malawng hpe gaw karum ningdum tawm kau sai rai nna, lani mi shat lu sha tawt lu na matu pyi, grai yak hkak ai ten re majaw, ma ni a shata shagu na gumhpraw mung n lu bang ai re lam matut tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hpyen yen mung masha ni hpe karum ndum pat hkrum ai kaw nna, Kutkai ginra nga ai hpyen yen dabang shara jahku kaw NGO, CSO ni kaw nna karum ningdum jaw ai lam ni hpe July shata htum maga kaw nna ya aten du hkra n lu sai re. Ya ten hta karum ningdum n lu ai hpyen yen dabang ni gaw, dabang kata kaw matut naw nga taw tim, malu masha yak hkak wa na lam ni a majaw, mare buga de wa nna yi sun hkauna galaw sha na matu, myit wa hkyen shachyun wa ai re lam mung chye lu ai. Kutkai ginra kaw lai wa sai 2012 ning hta Myen hpyen gumshem dap hte ginra Laknak Lang Raw Malan hpung ni rai nga ai KIA, TNLA hte MNDAA ni gasat gala byin ai majaw, Kutkai ginra mare kahtawng shara 50 kaw nna hpyen yen mung masha 4664 gaw ya aten du hkra Kutkai myu kata kaw hpyen koi yen nga ai re lam, shi sawk Amun tang madun da ai. Mungmyit Zinli ga Muse ginra kata dum nta kau ni hpe, EPC myi hprap wan, gawn hkang rung kawn, myi hprap wan dawm kau ya ai lam ni nga ai re lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. November 21 ya shani kaw nna myi hprap wan jai lang gumhpraw n bang ai dum nta shagu ngu na hpe EPC rung ni kawn wan sumri hkan di ya ai re lam chye lu ai. Muse Hum Munlawk na dum nta law malawng dawm kau hkrum ai lam ni nga ai re hte EPC myi hprap wan gawn hkang rung kawn gumhpraw n bang ai nta ni de sa nna wa tsun ai lam ni nga ai re hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Lai wa sai shata kaw na myi hprap wan gumhpraw wa bang na matu EPC rung kawn sadi jaw tsun n jau ai lam ni mung nga ai re hte gumhpraw n bang ai ni hpe myi hprap wan dawm kau ai lam ni mung tsun da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. 2021 ning hpang daw kaw nna mungdan n sim n sa byin nna Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap ai hku nna myi hprap wan gumhpraw n bang ai lam ni mung nga ai re nga nna ginra masha ni matut tsun dan ai kaw na chye lu ai.